fiafia tele lava ma le faafetai i luma o le Atua. Ia, ou te faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei foi taeao. Ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i tupu ma ee o le aufaigaluega paia a le Atua, o tuaa sinasina, mai lava i e matutua seia oo lava i se aupito itiiti, pea lava o mafuta mai ai i lenei taeao. Faafeiloai faapitoa i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu e o galulue ma tautua mo le Malo i so o se itu o le lalolagi, tatou atunuu i Samoa, ia aemaise foi le tatou atunuu i nei o Niu Sila. E faafeiloai atu ma le faaaloalo. So se tasi lava o mafuta mai lenei tama, pea lava o e silasila mai ai, pe te faafofoga mai ai, totonu o maota ma laoa, o totonu o taavale, o fea lava, ia e fiafia tele lava e faafeiloai atu ia te oe lenā. E lagona le fiafia ma le faafetai, auā ou te talitonu o le alofa o le Atua e le o tuulafoaiina lou aiga ma o tatou aiga, mai lava i nai o tatou matua matutua tuaa sinasina, ua avea ma vaaiga lelei ma faamafanafanaga i totonu o le toatele o tatou aiga, aemaise lava i totonu o Niu Sila nei, latou o lo o tapuaia faiva ma alofilima o aoaoga a nai fanau, ia aemaise foi o le tatalo faamalo lava, ia faafeiloai foi ma faafetai tele lava foi i lenei foi taeao, e mafai ona faagaloina le aufaigaluega a le Atua, aemaise foi i susuga o faafeagaiga ma i latou uma o ena tautua i so o se Ekalesia Kerisiano, ae ua manumalo mai, ua malōlō mai, ae o lo o vaaia pea le lagolago ma galulue faatasi tonu Ekalesia. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Ou te taumafai lava e oo i nei tulaga, ona e tasi lava le taeao o lenei polokalame. Lea foi e faatauaina ai lou loto pe faaumiumi foi se faafeiloai. A lagona lea mai le tuatepa i le aiga, o le agaga fiafia, ona o lou viia le Alii i lou aiga lenā, o lo o tautuaina ai le Atua ma Lana galuega paia, tautua ai aiga potopoto, tulaga uma lava o le tatou atunuu o Samoa. O lou aiga, mai ia te oe le tamā, tinā, e oo lava i alo ma fanau, e i ai lau vaega taua lenā o lo o i ai i totonu o le tapenaga o le manuia o lo tatou atunuu, Ekalesia ma o tatou aiga. E fiafia tele lava le loto i lenei taeao e faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lo outou paia ma le mamalu. E le gata i lea o lau faamalo lava pei lava ona masani ai le mafai ona faagaloina. E ese le manaia o tautua pei lava ona ou avatu o lou aiga ma lou aiga. Ou te logo pea lenei vaega aua o lo o faafofoga mai nisi o outou aiga, lea faatoa afifio mai. Manatua, toatele o e ua tulai mai nei i pisinisi, o galuega ua latou toe fesoasoani mai ai foi i o tatou tagata. Na afio mai ma ma susu mai atinae aiga ua i ai a latou pisinisi, o lea ua fesoasoani mo i tatou. E faapena foi la lou fale ma lou aiga. O ai na te iloa po o se tasi o alo ma fanau o lo o ia te oe ma au e tulai mai i se taimi mulimuli ane e avea o se faipule, o le a faia foi sana pisinisi, faiaoga, o ia o se tagata o le a fesoasoani foi pei o i latou i nei pisinisi ua i ai. Ona toe faatepa lea i lou aiga ma lou aiga. O le ala lea ou te taumafai ai lava e toe faatepa i tatou i totonu i o tatou aiga. O i o lo o fofō mai ai le manuia o tatou aiga, faatasi ai ma le fesoasoani a le Atua ia te oe ma au aua le manuia o tatou aiga. Nei taeao o fea lava o lo o faapena ona faataunuuina ai galuega, fale taavale, fale inisinia, fale kamuta, o fale ofu, fale tusi, e le manatua uma e sau faamatalaga, ae o ai lava le aiga ma lana pisinisi o lo o faatinoina, faamanuia le Atua. Ia i ai le alofa o le Atua e manuia fuafuaga uma. Ia, lenei taeao, alo mai o fea lava o e mafuta mai e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia, po o fea lava o e mafuta mai i le lalolagi o e silasila mai ai, faafeiloai atu ma le faaaloalo. Ia, ae le i alu i le vaega lea, ia, manaia, faafeiloai atu foi. A lea ua ou faalogologo atu nei i le taeao, ia ua leva le toe faalogoina le siufofoga foi o se tasi o alo tamalii foi o le tatou atunuu. Ia o lea na galulue mai nei i le taeao ma le tausala, ia faamalo lava le malu, toe faalogo atu i lou siufofoga foi i lenei taeao, i viia lava le Alii. Ia lea foi ua sauni mai le tofa ia Tiatia ma te galulue atu i lenei taeao. Faafeiloai atu foi i lau tofa Tiatia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. O lenei la taeao, pei lava o tulaga masani o tatou polokalame, A o le i amataina, ou te aumaia le upu mai le Afioga Paia a le Atua e avatu i lou aiga. E malie lava lenei taeao, o le mea moni lava, a o maumai foi e tapena atu ma se tama. O le upu na ou aumaia e amataina ai e avatu mo tatou aiga, ae maea ona faia le polokalame lea a le Susuga ia Lemalu ma le Janine, ae ou faalogo atu ua ta mai le pese lea e i ai le upu lenei o le a ou avatua. Ua ou filifilia lenei upu mo tatou aiga, atonu e lelei foi le fafagu mo i tatou, ia atonu na tou silafia mo se tasi e le iloa, o le tusi a le perofeta o Sapakuka. Na o le 3 lava fuaiupu o lenei tusi i le Afioga Paia a le Atua. A i ai sou taimi avanoa, faitau, o le manaia ia. A o le upu lea ua ou filifilia mo lou aiga ma lou foi aiga i lenei foi vaiaso sa, e fai sina umi, ae ua ou manatu, ona o le vaiaso sa o le sa o muamua o le sa o tamā. Ua ou taumafai o le vaiaso lenei, o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, o le vaavaai lea i tamā o totonu o tatou aiga. Faatepa i totonu o tatou aiga, polokalame a le tamā ma le valaauina o ia mai le Atua. O nei la vaitau, ua ou filifilia upu nei, ona o se tasi lenei o tamā o le Tusi Paia, o le perofeta a le Atua, o lo o fafagu mai ai pei o taimi nei o lo o i ai faamai o lologa faaleagaina le tele o mea i le lalolagi atoa. A sa feanai le perofeta lenei ma le taimi o le faatafunaina o le nuu o Isaraelu. Ua ou aumaia ai o le faaiuga lava na faapea ai le perofeta lenei na mauaa lona faatuatua i le Atua. O fuaiupu mulimuli lava e faapea lona faitauina e tolu. E ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni fua i vine, e iu vale le fua o le olive. E le tupu mai foi ni meaai i le fanua, e faaumatia le lafu mamoe i le lotoa, e leai foi ni povi i le falepovi. Ae peitai au, ioe, o le perofeta lea o Sapakuka fai mai, ae peitai au, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga, o le Atua le Alii o lou malosi ia, na te faia ou vae pei o vae o ʻaila, o ia foi ou te savali ai i mea maualuluga. Ua ou aumaia lenei fuaiupu o le vaiaso o tamā, ae ou te manatu e faamanatu ia te i tatou uma ma o tatou aiga, aemaise lava i tamā, le tāua o lenei foi perofeta pei ona ia fafagu mai, fai mai, ia e le toe fuga mai le mati, faapena foi le vine, ua pepe foi ia manu vaefa, tele mea pei o le mea ia e faaaogaina le soifua i aso fai aso fai soo i le ola o le tagata. Ae fai mai le perofeta, ae ui lava i nei mea, a o au ou te olioli lava i le Alii. Manatua foi ia le upu a le Atua fai mai o le olioli i le Alii o lou malosiaga lea. Viia le Alii, faafetai, ua ou aumaia le avatu mo lou aiga, mo tatou aiga uma lava. Ae pei ona ou avatu, e eseese auala a le Atua, God works in mysterious ways. O le upu na ou filifiliina e amata ai le tatou polokalame, ae ua maea le polokalame lea na maea atu nei, na tāina mai ina ua uma ona faitauina le upu o le poto e le tausala o le taeao ia Jenny. Ia ma faafetai foi. Viiga le i le Atua atonu ua outou faafofoga mai, mo au lava ia o le taeao muamua lenei ua ou faalogo ai, ua faitauina le tausala o le taeao le upu o le Atua. Ia o mea ia e viia ai le Alii. O aiga ia, pei ona ou fai atu, toe tepa i le aiga. O e aoao lou, lau, lau tama, o si ou atalii, faitau le Afioga Paia a le Atua. Lea tou te faafofoga e fua mai i galuega o lo o faatinoina i le toe tepa i le aiga, o le aoao o le tama ma le teine ina ia iloa le Atua. O lea tatou te fiafia uma ai, e le faapito manu ia tasi, a o se fiafiaga lea o au ia o le loto au tinā. I lenei ala lea o le vaai atu i alo ma fanau, pei lava na ou avatu, tasi lenei teine sa faitau lava lana pi ma fai lana tauloto a o laitiiti, auala i tautua a lenei ala lea, viia ai le Alii. Ia, a o le polokalame toe tepa i le aiga, o lea ua ou faalogologo atu, o lea ou te iloa o lo o i ai le polokalame o lo o faatinoina foi e le Radio Samoa, ae le tuuna ai lava. O le taumafaiga lava a Toe Tepa i le aiga ia i tausaga uma, i taimi nei o le aso o tamā. Lea foi la tatou polokalame i lenei aso, o le polokalame lea mo le aso o tamā, i ai nai meaalofa tupe ua saunia foi O le a i ai se taimi mulimuli ane ma lou faaaloalo tele lava i lau susuga Tiatia, o lau tofa foi Tiatia, e vave tatalaina le ta telefoni e valaau mai ai, e ai faailoga tupe ua tapenaina, e lua faailoga tai $100, faapena ona tapenaina. A oo i se taimi mulimuli ane, o le a seiina o suafa o e valaau mai. Ae faapenei le faataatiaga o le tatou polokalame ma lou faaaloalo tele lava. O le polokalame o lo o faaaluina nei e le Radio Samoa, o lea o lo o fafagu mai ai o a ni matagofie o aoaoga i taimi ua tuanai i lou aiga, i lou tama, ae faamolemole ma lou faaaloalo tele lava. Mo le polokalame nei a Tuatepa le Aiga, ou te avatu faapea, a oo i le taimi e talaina ai le tatou telefoni, o oe le tama e te valaau mai, e te aumaia, o le a se, o ai se tama mai totonu o le Afioga Paia a le Atua, na tele se aoaoga po o se fafagu mo lou soifua ma lou ola, o lo o taitaiina ai po o lo o faamanuiaina ai oe i lenei taimi ua avea ai oe ma tama. O le eseesega lea, faamolemole ma lou faaaloalo, e te saunoa mai, e te talanoa mai ma lou faaaloalo tele lava, o ai se tama i totonu o le Afioga Paia a le Atua, ma e faamatala mai pe aisea ua e filifiliina ai o ia, ina ia avea o se tama ua taiala, pe ua manuia ai lou soifuaga ma lou olaga pei ona i ai nei. Pei ona ou avatu, o le mea lea ua ou filifilia ai le tusi lenei ua ou avatu, le Perofeta o Sapakuka, ua ou mafaufau i taimi lenei i tele o vevesiga i le lalolagi lenei, talofa e. Ia foi ua tatou vaai atu i le lalolagi atoa o taua ma fevaevaeaiga. Ua e vaai foi i si o tatou atunuu nei o Niu Sila, o lologa nai aiga, talofa e, ta te talo mo i latou. A o taimi faapeuluitau le faamai, o i ai faaletonu o nisi o galuega ma mea uma faapena, ae ou te talitonu ma ia tatou mauaa le faatuatua pei ona i ai Sapakuka, lana upu lea na fai mulimuli, o tatou, o a puapuaga ma faigata o lo o i ai le lalolagi lenei e oo foi i totonu i o tatou aiga, tatou ekalesia, ua tele fesuiaiga i totonu o ekalesia i sauniga, o le tapuai foi o tagata ona ua tele faamai, e oo i nai tamaiti i le aoga, tele fesuiaiga. Ae fai mai, e tumau lava le tama o le aiga. Tumau lava le taitai ma ia ia faamanatu pea i le aiga, le tinā ma le fanau, o lo o soifua le Atua. Pei ona fai mai Sapakuka i le upu na ou avatu, ae peitai au, ou te olioli lava i le Alii, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. O le fiafiaga lea i le perofeta o Sapakuka, faitau i ai tolu lava nai mataupu o lenei tusi, a o le tele ia aua e oo ina faatoilaloina i taua ma mea tulaga uma faapena, ae na mauaa le faatuatua lenei tama o Sapakuka i le Atua. Se tasi o tama ou te aumai i lenei taeao, pei ona ou avatu se taimi mulimuli ane, atonu o lea ua e tomanatu nei, talaina le tatou telefoni e te aumai se tama mai le Tusi Paia e faamanatu mo tatou aiga uma lava o lo o saunoa ma lau saunoaga o le a e saunoa mai ai, po o le a se aoga o se upu mai le Afioga Paia a le Atua, se tala i se tama i totonu o le Tusi Paia. Ou te toe avatu lava le tala foi lenei, o le tama o Tavita, ia atonu e silafia uma e tatou Tavita, atonu o ia le tele na ia tusia le tele o pese o Salamo i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ae i ai foi taimi lea e te faitau i ai le Afioga Paia a le Atua, a tatalo ai Tavita ina ia laveai mai o ia i ona puapuaga. O le ala lea ua oo mai ai foi Tavita, aua e manatu i ai le soifuaga ma le olaga o le auauna nei po o le tamā nei o Tavita, atonu e apalai i i toatele o i tatou uma lava, ae ua aumai ona o le tamā, auā e i ai tele o faatamala o Tavita, taimi na agasala ai le atalii o le Atua, na ia faapena ona ia faia o mea le tusa ai ma le finagalo o lona Tamā i le lagi, na alu ese ai ma ala o le Alii. E mataga ai o mea na oo i ai soifuaga ma le ola o Tavita ina ua matua. Ae peitai ane, e le i vaai le Atua i ia vaega, moni, e le sao, e le tatau. Ae o le taimi na salamo ai Tavita ma ia toe foi le matai i le tamā, lea tou te silafia ma ou iloa le alofa o le Atua. Atonu e faapena i lou lava talitonuga ma lou iloa o le fanau a le Atua, Aua ne i avea ni faaletonu ma ni mea faigata ma ni o tatou leaga na i ai e punitia ai ia e salamoa ai ma e fo'i atu i le Alii. Aua lea o le tagata a e vaai ai ia Tavita, o se tagata tautaua i totonu o le Afioga Paia a le Atua. E tele foi tala matagofie o lo o i ai, ae te iloa foi lona olaga, o se aoaoga tele foi lea mo i tatou tamā, tonu foi o tatou aiga, ae ona o le polokalame mo tamā, o le ala lea ou te foi atu ai lava o lenei taimi, o le tatou polokalame o lenei aso, e focus lava agai i le aso o tamā, ma le alofa o le Atua ia te oe tamā. Ae ou avatu e te aumai po o ai se tamā i totonu o le Tusi Paia e aoao mai ia te oe ma i tatou uma, a o tatou faatalitali atu mo le faailogaina ma le faamanatuina o le aso o tamā. Faafetai tele lava tamā, o le tele ia o outou matagofie i totonu o aiga, ekalesia, outou o faataitaiga lelei, tatou te vaavaai ia i totonu o tatou aiga potopoto i le tofi o le tiute o le tamā, o ia o le matai o le aiga. Faafetai ia te outou o suafa o aiga, o lo o faapena ona outou tauaveina le mamalu o le tatou tu ma le agaifanua. E ui lava ina tatou motu mai ma le pa pe o ese mai mai Samoa, o lo o outou alaala ma papaaao ma tatou nofo i nei atunuu, ae le mafai ona faagaloina lo outou valaauina outou o tamā, o matai, o aiga. Faafetai tele i la outou galuega lelei. Faafetai ou te manatua foi i lenei taimi, o taitai uma lava o Ekalesia Kerisiano, o i laua ua taua o tamā o le galuega, o tamā o, o tagata lolotu uma lava i totonu o lea Ekalesia. E mafai foi ona faapea, o i latou o tamā o tagata uma lava. Aua e le faatuaoia le galuega a le susuga i le faifeau, o le afioga i le epikopo, faapena le afioga i le patele, o le susuga i le sea, o ai lava, o totonu o e tausia, tausi Matagaluega, taitai uma o Ekalesia, e le mafai ona ou manatuaina outou suafa. Ae peitai ane, o outou o tamā i totonu o Ekalesia uma. O outou o tamā o aiga uma, ailoga e i ai se aiga lolotu o se aiga foi lea i totonu o le Ekalesia, latou te le tau lo latou faifeau po o le taitai o tamā. O se faaeaea foi lea, ou te iloa foi lava, e tau uma e tamaiti o matai, o ai lava i totonu o le Ekalesia, ae tau uma lava le faifeau po o le tele o taimi o tamā. O le viiga lea e ave i le Atua, ona e tele le taua o tatou valaauina, o lo o faamoemoe mai le aiga lotu, o le vaaiga i totonu o tatou Ekalesia i totonu o aiga potopoto, o le matai, o le tamā. O lea mai le polokalame e toe tepa i le aiga pei lava ona ou fai atu, toe tepa i le aiga. E tele la outou galuega ma la outou valaauina mai le Atua, ia agalelei pea le Atua ma i faapena ona i ai le soifua manuia. Faagaganaina outou, ae pei ona ou avatu le upu mai le Afioga Paia a le Atua, se i ou toe faitauina lava le upu a le perofeta ua ou aumai, faamolemole, o le upu lena mo lo tatou aiga, lou aiga ma lou aiga i lenei vaiaso sa. O le tusi a Sapakupa, Kuka, a o fuaiupu mulimuli lava e tolu e faapea, O puapuaga na feagai ma le nuu, ae fai mai lava lenei perofeta, E ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni fua i vine, e iu vale le fua o le olive, e le tupu mai foi ni meaai i le fanua, e faaumatia le lafu mamoe i le lotoa, e leai foi ni povi i le falepovi, ae peitai, ou te olioli lava i le Alii, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. O le Atua le Alii, o lou malosi ia, na te faia ou vae pei o vae o ʻaila, o ia foi ou te savali ai i aʻu mea māualuluga. Manatua, ua ou te avatu lava le tala, o le ʻaila, manatua foi o ia nuu, e ae le manu lea e faigata ona oo i ai le tagata i le māualuga. Ae fai mai le perofeta, e mafai ona ou aea le māualuga lea o le mauga. E pei au, tulou, o ona aao po o ona vae, pei o vae o le ʻaila e mafai ona aea ai mea māualuluga. E mafai ona tatou aea mea māualuluga, pei ni pā tetele na e tu mai i outou luma, pe a faalagolago i le Alii pei o lenei tamā. Tamā ia ua ou aumaia e toalua ua avatu, aemaise o Tavita e ui o se tamā na tele ona faaletonu, ae na liliu ma foi i le Atua, na faaaogaina e le Atua lenei auauna pei ona outou silafia ma ou iloa, o ia o se tamā na faamanuiaina e le Atua, tele foi e na foi mai i le Alii, ona o lona alofa na auala mai iā Tavita. Nei taimi faafetai tele lava i lau tofa Tiatia, talu ai ona o le tatou polokalame nei aso fia manaomia lava nisi e toatele valaau mai, e i ai tatou meaalofa tupe, e lua meaalofa tupe ua saunia tai $100, ia a valaau mai, faaali mai sou finagalo tama, ia e faapena ona seiina le ta o suafa i le taimi mulimuli ane, ia o ai o le a manumalo, ia faapena foi ona pikiina lau meaalofa lea mai le tatou ofisa i le alaleo pei lava ona outou silafia, ae o le a faapena foi ona tuuina atu i le susuga ia Tiatia mo le talaina o le tatou laina i lenei taeao te valaau mai ai. Pe fai atu e manaomia lou valaau mai, faaali mai, o ai se tamā i le Tusi Paia? E i ai se aoaoga tāua mo lo outou soifua, mo lou soifua ma lo tatou ola. Ou te iloa o le tele ia o tamā i totonu o le Tusi Paia o lo o faapena ona aoao mai mo i tatou. Lenei lava taimi ou te avatu ai ina ia faapena ona i ai lenei avanoa e tuuina atu ia te outou e tou te saunoa mai ai. O lea ua talaina le tatou telefoni, 377 1593 e mafai ona e valaau mai ai. Lea ua talaina le tatou telefoni ina ia faapena ona tuuina atu lou suafa mo le tatou see. O lo o i ai le tupe e mafai ona maua e tai $100 e mafai ai ona seeina i le taimi mulimuli ma faapena ona pikiina atu i totonu o lenei foi alaleo i le aso foi po o taeao po o fea lava le aso pei ona e finagalo i ai. A o lea ua talaina le tatou telefoni, mafai ona e valaau mai ai. O ai se tamā i totonu o le Tusi Paia e te silafia e aoao ma e aogā foi mo oe i lou soifuaga? Lea ua talaina le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai ai. Tamā e valaau mai i lenei taimi ona tuuina lea o lou suafa i le tatou sei 377 1593 le numera e te valaau mai ai. Lea ua tatalaina atu le tatou telefoni. Ae tele ia tamā i totonu o le Tusi Paia. O lea ua i le tatou valaau muamua. Talofa lava. Talofa. Talofa. Talofa, tuutuu ane laitiiti lava i luga lou suafa o lou siufofoga ma lou faaaloalo. Ia talofa. Talofa lava. Ia, ma, o mataia galu sapolu. Ia la o te fou ia Ah, mataia faamolemole pe mafai ona tuutuu i lalo le leo o le talaaau. Ah, leaga na e tau le lalogo atu ai le faletua ia Eti ia oe faamolemole lava mataia ma le agaga faaaloalo. Talofa. Eti po o manino mai Eti? Ia, se i toe saunoa, o na e manino mai oe ae le i toe lagona atu se le leo o le tamā faamolemole. Talofa Eti. Talofa Mataia. Ia, o le tamā i le Tusi Paia ua tea mai ia, o Hosea. Hello? Ia, saunoa, saunoa pea oe Mataia, la e faafofoga mai Eti. O Hosea ke mai ma totonu Tusi Paia, ona o ia na tatalo i le Atua e uiga ia amio lona toalua na fai. Ae fai mai le Atua ia Hosea, a alu e mai lou toalua, aua e te musu ai. O le faataitaiga lena i tama, afai e i ai se tama ua faaletonu le tina, ae tatalo le Atua ae musuia e le Atua e alu e aumai, a alu e aumai. Ae a fai mai foi le Atua e tuu, tuu. E faamalulu atu lava, ia atonu o lea e lagona atu lava le amataga o le saunoaga a le tamā. Ia a o lena ua faaiu atu ua le lagona atu ma le faaaloalo tele lava. O lea e faamalulu atu ai, ia, ou te talitonu o lo o faafofoga mai e foi o lo o mafai ona lagona, o le a le upu foi o saunoa i ai le tama. Atonu o lea ou te maua atu le saunoaga ia Hosea, faafetai tele lava. Ia, ae faamolemole lava Tiatia, o tatou faasalalauga faapisinisi ona toe foi mai ai lea. Mask yourself this. Masks are a good idea. Ia, Hello? a, Ia. e ti o maua mai ia le siufofoga o, o Alauni faamolemole. Ia, so te taumafai mai faamolemole ma lou faaaloalo lava. Ia, le mau atu oe, le mau atu oe po kilia mai. Ia, o la e maua mai oe Eti, o la e maua mai oe e Alauni. Eki o le kilia mai oe, ae ke le iloa ia, ia oe po le kilia mai oe. Ia, lelei, faamalulu atu o Eti, o e faafofoga mai le siufofoga o Alauni faamolemole. Talofa Eti. O lea lava ou te faalogologo atu i lou siufofoga Tiatia. A o e, o e maua mai ia Alauni. Leai. Ia, a, o lea e kilia mai ia le tatou polokalame i le faafofoga mai a Alauni, la foi e kilia mai lana faafofoga i lou ia te oe le faletua. Ae e le o maua mai oe le faletua pe i se vaega o lau a, o lo o e le o kilia mai ai ia nisi foi o valaau mai. A se i taumafai mai le tatou valaau lea. Ia, hello, Ia. hello, hello. A, talofa. Talofa lava. Ia, talofa lava. Faafetai Talofa. lava. Ia, talofa lava lau susuga tamaitai. Malo le soifua. O ai le suafa? O Tupu i Liu Enerico. Eti o Tupu i Liu, Tupu i Liu. Ia. Tupu i Liu Enerico. Ua o maua mai faamolemole. Eti o e maua mai. Ia, saunoa mai Tupu i Liu. Ia, faafetai lava. Ia, o le, o le tama ou te fia aumaia i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o Aperamo. O Aperamo. O le faatuatua o Aperamo. Ia, sa avatu ai lona atalii e toatasi ina ia fai osi ai le taulaga. Ona o le faatuatua o Aperamo, e le i toalua pe toatolu se fanau a Aperamo, na toatasi lava. Ae sa auina atu e osi ai le taulaga i le Atua. Ia, e pei e ta te tago e faapuupuu ona o laga e tele lava taga ia tama foi e o lo o valaau atu i lenei taeao. Ia, ae ta te avatua le tama o Aperamo, ona o le faatuatua o Aperamo i le Atua, sa avatu ai lona atalii e toatasi e osi ai le taulaga i le Atua. Ia, ma le faaaloalo lava. Manaia tele saunoaga a le tinā, e moni lava lea vaega taua, ia o se tamā e, e taua i totonu o le Afioga Paia a le Atua i le faatuatua. E atonu i inā foi o lo o faapena ona faavae ai ia faanaunautaiga le toatele o tatou aiga, aemaise lava foi nai tamā. Ae faafetai tele ia te oe le tinā o se fafagu lelei pei lava ona ou avatu. Ua oo mai lava lenei taimi ma lenei taeao ina ia faapena ona talanoa i ai tatou ma toe faamanatu aua e tele le taua o vaega pei ona fofogaina mai. Ia ae faafetai o e sisi tatou valaau talofa. Talofa lava. Soifua manuia i lau Afioga i le Faletua. Ia, tau mai le suafa. O Vaomuu Ioane. Talofa lava. Talofa. O, fai toe saunoa tasi mai le suafa faamolemole, Faumui. O Vaomuu Ioane. A, e tipo mau mai o Vaomuu Ioane. Vaomuu. Ia, Ioane. Ia. Ia, saunoa Vaomuu. Faatalofa atu i lau Afioga i le Faletua. Ia, o lou manatu O le tamā e filifilia e lou tagata o le auauna a le Atua o Iosua. Lea na faaauauina le nuu a le Atua i Kanana ina ua. Talofa Vaomu. Ia, talofa lava Eti. Ae maua mai Eti. Ia. Leai. Ia, o le talanoa mai faasoa mai le tama ia Iosua. O lelei, faafetai tele lava. A faamalulu atu Vaomu ona e le o maua mai e le tina e le faletua ia Eti ia le lau siufofoga faamolemole aemaise lea ua i le suafa. Ia, faafetai lau tofa. A lea ua i le star Eti. Lelei, faafetai. Ia, talofa Talofa lava. lava. Talofa, talofa lava Eti. A mo mai ova. Talofa, talofa, talofa lava. O le suafa faamolemole? O Lomi. Lomi, Lomi, o le faaiu. O Lomautu. Lomi utu. O Lomautu. O Lomautu. A Eti o le suafa tama lea o Lomi. Lomi. Lomi Olomautu. Faafetai. Ia, e avatu loa le tala pe. Saunoa tama, faafetai. Ia, o le tama ou te avatu i le tatou polokalama o le toa foi lea o Iefata. O se tama e tautala sao i le Atua. Na ia polomisi o le mea e muai oso mai lona maota, e osi ai le taulaga pe a tuu mai le fanauga a Amoni i ona lima. Ia na taunuu ae oso mai lona afafine. Ia, sa tali lava le tama i le tautoga na tuuina atu i le Atua. O se tama e tautala sao ma tautala i le faamaoni i le Atua. E le i tele lona alofa i lona afafine, a sa sili lana tautinoga e ofo atu lona afafine e ose ai lana taulaga. Ia, o lau lea talanoa atu e uiga i le tama foi o lenei aiga. Ia, faafetai tele lava ia te oe le tama mo le sao foi i lenei taeao i le tatou polokalame. Matagofie lava foi ia tulaga pei ona e fofogaina i le fesoasoani mai, ia aemaise foi o le logologoina mai o tāua, aemaise o galuega lelei ma taumafai ai o tama i totonu o aiga. Faafetai tele lava, o lo o faapena pea ona tuuina atu pea le avanoa. Talofa lava. Talofa. Saunoa mai tama o le faatalofa atu faamolemole. Talofa. O lagona mai. Eti po o lagona mai faamolemole. Leai. Ia. Faamalulu atu. Talofa, lau susuga i le faletua po o lagona mai. O ai le suafa faamolemole? O Autagavai au i ese. Autagavai i ese? O i ese. O i ese. Ia, ona o lea e le o maua e le faletua lou siufofoga. Ou te le iloa pe i ai se mafuaaga ona o lea e i ai nai valaau ia o lo o maua maua atu o le faletua ia Eti. Ae i ai foi nisi o tatou valaau e le o maua atu. Ou te iloa e i ai nai faaletonu i lenei foi taeao i le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ae se i ou saili mai le isi tatou valaau lea. Le ua i le se valaau Eti? Hello. Talofa lava. Talofa. Hello. Tina, e mafai ona tuitui foi i lalo. Tina, o le polokalame mo tama, o le polokalame lea e tatala atu le laina o, o tama. Ia. O tama la lea e tatala atu ai le tatou laina faamolemole. Ia, o au e fia i ai i totonu o le polokalame faamolemole. Ia, onosai. Ah. Ia, faafetai. Ia ti ona o le talosaga mai le tina. O le polokalame, le polokalame tama ma le agaga faaaloalo. Ae saunoa mai pea oe le faletua. Ia. Ia lelei, saunoa mai. Ia, talofa lava tina. Talofa Eti. Talofa. Ia. Talofa. Talofa. Talofa lava tinā, ia faamalulu atu lava. Ou te le iloa po o lo o i ai e o lo o lagona atu siufofoga, i ai foi isi e le o mafai ona maua atu ia o latou siufofoga ma le faaaloalo. Le ala lea, talofa. Talofa. Hello, talofa. Ia saunoa mai o le suafa. Ia, o Pilikaki, Pilikaki Fau, Faiu. O Pilikaki Fau, Pilikaki Fau. E tipo maua mai o Pilikaki Fau. Ia. Ia, o le, o le, o le tamā ou te fia avatua i luga o le afioga a le Atua, o le tupu lea o Napoka. Aua o lo o tatou talanoa nei i e amiotonu. Ae o le tupu lea o Napoka pei o i ou te aumaia, aua o lo o tutupu pea mea nei i taimi nei. Pei ou te aumaia la ona o se aoaoga tatou te, o se goal ia tatou ia aua ne i tatou taumafai tatou te o ai i le aoaoga lea na fai e Napoka. Ia, pei o sina au faasoa atu lena i le, i le polokalama. Faafetai. Ia, malo lava. Malo le soifua. Ia, faafetai. Talofa. Malo le soifua. Ia oe le tinā. Ia, Tiatia. Ia, o le, o le suafa faamolemole. O Siloi Iulio. Siloi, Siloi Iulio. Ia. Siloi Ia. Iulio. Ah, ia. Faafetai lava Tiatia. Ioe, faamalulu atu le tatou atunuu. Ia, saunia oe le faletua Eti. Ia, atonu Tinoi Iulio a fai o i ai, faafetai tele lava. Ae talu ai Tiatia ona o le tulaga foi o lo o i ai ia le tulaga fesootaiga, atonu e le o mailoa po o i ina po o i inei o lo o faaletonu ai. O nisi o taimi e lagona atu, ia o nisi foi o taimi ua le lagona, e faamalulu atu ai. Aso atu foi mai malu puega le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Faanaunauga lava ia mafai ona outou saunoa mai. Faafetai le lagona atu o nisi o saunoaga foi ma lagona ua momoli mai foi i lenei taeao. Ia, e faafetai tele lava i lo outou naunau mai foi aemaise outou finagalo ona o le taua o aso o tamā ma le aso o tamā pe lava ona ou avatu. O le aso tatou te mafaufau ai pei ona avatu i le taua o le tele o tamā o aoao mai totonu o le Afioga Paia a le Atua mo tatou aiga, le Aposetolo o Paulo o lana faamalosiau. Tasi lea vaega taua tatou te mafaufau i ai foi ma lou faaaloalo tele lava. Atonu o le toatele ia o tamā i totonu o aiga o lo o latou faatinoina le galuega po o le fafagu o le Aposetolo o Paulo. Ia atonu e le o toe po se lilo pei ona avatu le tala iā Tavita i le amataga, ae na suia e le Atua. E faapena foi ia Saulo, lenei ua avea o Paulo, le tagata na fasiotia ma tetee i le Alii, ae na suia e le Atua. Atonu e faapena uma foi, ma le faaaloalo tele lava, e le gata i tamā a o tatou aiga, e fafagu ai foi le suiga e le Atua o le tagata o le tamā ma manuia ai le aiga. Manatua foi le atalii faaleagaga o Paulo o Timoteo. Tonu o se tasi foi lea fafagu ma lou faaaloalo tele ona o le aso o tamā. O lea foi e taitai foi e tamā e tonu o Ekalesia. Na i ai le Paulo ma le Timoteo i totonu o lou aiga. Na i ai le Paulo ma le Timoteo i totonu o lou aiga lotu. Na i ai le Paulo ma le Timoteo i lo outou pitonuu. E galue le Atua i auala tatou te le iloa i le tele o taimi. A o le tele ia o manuia mai le Atua o lo o faapena ona sasaa mai i tamā. Faafetai tele i la outou galuega tamā. O le tele ia o tamā i totonu o le Afioga Paia a le Atua o lo o faapena ona aoao mai pea ma tuitui mai pea ma faamanatu mai pea. Te manatua foi le tamā, manatua foi le, le tamā lenei, le tupu lenei o Esikia, manatua lana tatalo. Tasi nei o le tupu, ae lea na tatalo i le Alii ina ia faamalōlō o ia. Tasi lenei tala uiga ese i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o le tupu, ae fai mai na ia tatalo i le Atua ina ia faamalōlō lona mai. O lena na faapena ona toe faaopoopo i ai e le Atua o isi tausaga e tele. ona o le faatuatua o le tupu. E faapena foi tatou i le lalolagi lenei tatou te i ai, o e vaai, a o vaai ma e silasila i tele o faigata ma faafitauli o lo o feagai lenei taimi, ae o lo o i ai lava le Atua ia te outou tamā. Faafetai tele lava tamā i a outou galuega lelei uma lava o lo o faatinoina, o lo o faia pea i lea aso ma lea aso, o lo o faapena ona faamanuiaina ai le Atua i totonu o outou fale, maota ma laoa. Faafetai, tai le onosai, e le gata i tuaa silasila matutua, a o lo o faapena foi. Manaia le leo la na oso ane nei titia. O lo o faaleleia ai totonu o tatou aiga. Manaia tele o lo o fesoasoani tele la outou galuega faifaipea i lea aso ma lea aso. O lo o manuia ai totonu o tatou aiga, mai tamā matutua, ia aemaise foi manatua foi o nai grandparents, nai tuaa sinasina matutua, o lenā o lo o afifi i latou i le tofa ma le faautautaga lelei e tufa mai ma le faaaloalo tele lava. O la'u lava tatalo mai ia te au ona o se tinā, ae lo'u lagona lava o a'u ia o le fafagu, le tele ia o matagofie lenā e tou te silafia. A o taimi nei, ia e faapena ona o atu ai le fanau, o e foi talavou, ina ia faapena ona tuuina mai e latou faamanuiaga, aemaise o le talanoa mai i le manuia i tonu i aiga, tonu i ekalesia ma le va na nofo ai. Faafetai tele i tamā i lo outou agalelei i le tausiga o tinā i totonu o aiga. Faafetai tele lava. O le mea moni lava, o outou o ulu o aiga, o outou o faitaulaga i totonu o aiga. Faataitaiga lelei tou te faia e faapena foi ona mulimuli atu ai ma taimua ma taiala i le totonu o le aiga i le tinā ma le fanau. Faafetai faamalo tamā i a outou galuega lelei uma lava. E tofu lava tagata ia, le tamā ia ma lona valaauina mai le Atua. O le mea moni lava lea e le tutusa, o le lagona ia te au, ia faapena pei lava o le taleni e aumai e le Atua i lea tagata ma lea tagata, ia o lau tatalo ma lou faaaloalo tele lava na o le faamanatu. Aua ne i tanuina lau taleni lenā tamā ua aumai e le Atua. Aua ne i e mafaufau foi ua sili le taleni a le isi tagata i lau taleni. Leai, e eseese lava mea alo lou faaaloalo tele lava, a o le tele ia o le alofa o le Atua na i outou aao ma o tatou lima. Faafetai foi, toatele ia o nisi ua ofoina atu lo latou ola i talaiina le galuega paia a le Atua. Nisi nei o tamā, o latou alo foi faapena ona faaauau ai pea ina ia talaiina le finagalo o le Atua. Lona uiga, e eseese valaauina o tamā, a o le alofa o le Atua e le faatuaoia. E i ai le Atua i so o se galuega, i so o se faiva, so o se tiute e tuuina ia te oe tamā ma i tatou tamā i totonu o Ekalesia, aiga, o nuu ma alaalafaga, aemaise foi le pitonuu o lo o e alaala ma papaaao ai. Nei vaiaso sa tatou sauni atu mo le sa o tamā, ia tatou tapenapena, atonu mo le toatele lava foi o tatou Ekalesia. Ia atonu o le a tutula'i foi tamā e aumai le alofa o le Atua i le upu folafolaina, o avanoa tāua foi ia tatou te tufu taufao ai o meaai faaleagaga, o le a tufatufaina mai foi. Faafetai foi le tapenaina o lau tatalo e i ai le alofa o le Atua i tamā uma lava, faaaupegaina ai oe i le feau a le Atua, o le galuega i totonu o lou fale i maota ma laoa, totonu o le community o fea o lo o e tautua ai, ia alofa lava le Atua ma ia faapena ona i ai lona alofa ma lona agalelei i totonu o lou aiga. Ia, tamā, o le tatou polokalame la lenei vaiaso sa e tuuina atu faamolemole lava tiatia, seia o tatou e vaai lava i e na valaau mai ina ia faapena ona faia ai le tatou sei foi mo le tatou polokalame i lenei foi vaiaso sa, ona talu ai foi ona o tatou tufaaiga foi faale atoatoa foi, a o le a toe fofogaina o ta suafa pei ona i ai, o Mataia, Mataia, o Lopi, ia, o Atani Papalii, Tupuiliu, Pilitati, Alani, Tinoi, ia o nisi o suafa o lea i ai tonu i le tatou sei o e na valaau mai, o suafa na fofogaina mai. A o Siloi, o Siloi, o Siloi le saoga o le suafa faamolemole. Siloi, ia ua lelei fa. Ia, Siloi. Tinoi, faafetai. Ia faamalulu atu lava o Tinoi Iulio, faafetai tele lava. Ia, o Lomi, o, la ua ia ia, ia Lomi Olomutu, Olomautu. Ia, ia. Ia, o Vaomu, Vaomu Ioane. Vaomu Ioane. Faafetai. Ia, o nisi na o suafa, lea sa a valaau mai, ia, na, faamolemole lava ia te oe le tina. Leai se afaina, faafetai tele lava. Ia o lea e tusi uma lava suafa mo e o lo o silasila mai, o lo o vaai mai i luga o tatou Facebook. Ia lea e tusi uma lava suafa ma o lea ua tuuina i totonu o le o le ae foi o le o le o le tatou pou lea ua tuu uma i ai. Faafetai tele lava mo valaau mai. E tāua uma lava, atonu nisi o taimi ou te le o lagona atoa atu saunoaga a mo nisi o lo o ou lagona atu a outou saunoaga, faafetai tele i lo outou sao, e tāua o upu ua outou aumai e faailoa ai le talitonu ma le faatuatua i nisi o tamā i totonu o le Afioga Paia a le Atua, ia e taitaiala i lo outou soifua ia te oe le tamā, ia aemaise o tatou aiga. A lea ua faapena ona tuuina faatasi outou suafa, ia ma o le a faapena ona seiina ai le tatou faigameaalofa pei lava ona masani ai. Talosaga uma lava e taumafai lava, ia o le a se mea e maua mo nai tamā, ia o lenei foi tausaga, ia na o nai faailoga e lua e tai $100, o le a faapena ona pikiina i le tatou ofisa i le alaleo, ia e te susu ane i ai. Ae o le lagona i lenei taeao, ia o le a faapena, o lea ua uma ona tuufaatasia, o lea o le a ou valaau atu ia tamā lea e susu mai na te seiina le tatou faamolemole lava, e manumalo, ia. Ia, faafetai. Ia, o le suafa muamua lava lea na valaau mai Tiatia, o Mataia. Ia, o le suafa lena muamua. Ia, o le suafa lona lua lea la a toe sei mai, Mataia. Ia, o Tupu i Liu. Tupu i Liu. O ua maua mai ma le faaaloalo tele lava, o le suafa muamua o Mataia, ia, ma Tupu i Liu. Atonu o le sao lea a Tiatia, o. Ia, o lona uiga o suafa na e lua lea ua manumalo tina. Ia, o lena, o Mataia ma Tupu i Liu, o suafa ia ua seiina o manumalo mo le tatou meaalofa mo le aso o tamā. E momoli tele atu lava le agaga faafetai ia te outou o e na valaau mai, o lagona lava ina ia tatou fiafia ma vaavaai atu i le aso o tamā ma tatou lagona le faatauaina o la outou tautua, lo outou alolofa, lo outou agalelei i totonu o aiga, pei lava ona avatu Ekalesia o le tatou atunuu. Pau lava lea o le tatalo ia faapena ona agalelei pea le Atua, maua pea lo outou soifua manuia tamā, aua lava le faamanuiaina o tatou aiga ma lou foi valaauina. O lagona ia a tapena atu mo lo outou aso sa, le aso paia o le Atua, ia o le tatalo ia faapena ona mana le upu folafola, ia faagaganaina foi outou e le Atua, aua e i ai lava taimi e fofogaina ai le finagalo o le Atua e auala i a outou saunoaga ma le upu folafola, o a lava tulaga o faatinoina i Ekalesia, i o mafutaga foi i totonu o aiga i le va o matua ma alo ma fanau, ia faamanuia tele lava le Atua. Faafetai i le alofa o le Atua mo le faaaogaina o lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia faafetai foi i lau tofa Tiatia i lenei taeao. Ia faamanuia foi le Atua ia te oe ma le faatalitali atu mo le aso o tamā. Ia manuia lava ia tiute ma feau ma galuega o lenei aso. Ia taitai atu e le Atua lo outou soifua ma lo tatou ola i le aso sa o tamā pei lava foi ona fuafuaina i tatou uma lava e tou te mafaufau ma ou faalogo ai foi i le alofa o le Atua o lo o auala mai pea mo tatou e auala i lana upu folafola. Ae se i ou toe faitauina lava le fuaiupu ua filifilia mo i tatou e fafagu mai ai, ia mauaa pea ma tumau le faatuatua o le tamā. i le Atua, pei ona tautino ai le perofeta o Sapakuka. Fai mai Sapakuka, E ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni, fu, ni fua i vine, e iu vale le fua o le olive, e le tupu mai foi ni mea e ai ai i le fanua. E faaamutia, faaumatia le lafu mamoe i le lotoa, e leai foi ni povi i le falepovi. Ae peitai o a'u, ou te olioli lava i le Alii. Ou te fiafia lava i le Atua o lo'u faaolataga. O le Atua o le Alii, o lo'u malosi ia. Na te faia ou vae e pei o vae o ʻaila, o ia foi ou te savali ai i aʻu mea māualuluga. O le lagona lea mo tatou aiga, ma se lagona vaivai momoli atu ia te outou tamā, ina ia mauaa pea le talitonu, pe o la a le perofeta na ia aumaia lenei upu mo i tatou. I le upu lena mo le tatou aiga lenei vaiaso sa, e taitaiina atu ai foi lo outou soifua ma lou foi ola ina ia aulia atu le aso sa o tamā. Ia ae mai le toe tepa i le aiga, ia e momoli tele atu lau faafetai, manatua, pikiina a outou meaalofa, le na o faamanuiaina i ina i totonu o le tatou alaleo, o lo o i ai foi latou o lo o faapena ona faatalitali atu mo oe. Ae momoli atu le faafetai tele lava o fea lava le atunuu o lo o e faafofoga mai ai, e, o le tatalo ia vaelua tutusa le Atua manuia mo le aso o tamā i le tou pitonuu, ia faapenaina foi lo matou atunuu nei. Manuia le aso sa o tamā Tiatia, viia le Alii, soifua ia ma ia manuia, ma ia manatua, o le Atua, o le Alii ia o aiga uma lava.